faix deix aqv. Yie hnoi mienh zien duqv. Yie borqc ninh nor, ninh mbuo meih nor. Yie borqc ninh nor, yie dongh zorqv jienv borqc nor. nyei oc. Zinh ndortv naaic. Haaix dauh mv cen naaiv, haaix dauh mv cen naaiv zuiz zaanv diuv singx. Hai đứa rồi. Đứa đó đi học. Zungv buangh jiex mbuo naaiv, yie mbuo naaiv deic-bung mienh, mingh buangh deix mbuo naaiv deic-bung mienh nor. Maaih nduoh norm nyei naaic. Mbuo bun naaiv luoqc horpc duqv nor. Gunv liepc nyei mbuo nyei zueih hnangv nor daaih, daaih longc haaix bung nyei guatc deix guatc, mv daaih haaix bung nyei guatc deix guatc. Longc bung daaih naaiv meih daaih hnangv nor guatc maah, hnangv nor daaih lorqc. Diuh nqenx mv nzoih zuqc jiex ninh hopv ndapv bieqc nyei, horpc diuh deix nor, cien wuov. Cien wuov. Horpc diuh ziouc daaih, daaih yietv bui. Baac sien ov, ziqc zaangc hungh dorngh cun ov. Daaih mbuo diuh nqenx mv nzoih zuqc jiex ninh ndapv bieqc, horpc diuh deix sung nzoih wuov, cien wuov. Bieqc horpc diuh ziouc, baac sien ov. Mbuo duqv daaih wuic fuqv, mbuo sux daaih liuz daaih mbuo mv maaih dorngx se gorngv daaih mbuo wuic fuqv daaih mbuo se maaih dorngx. Hai bạn bữa thì em chưa gì. Ih muonz naaiv se gorngv mbuo maengx cing-jaa maengx mingh mienh, cing-jaa mbuo zorqv cing-jaa, biauv-ziouv cing-jaa janx kuv. Yiem mienh i liuz, mingh dorh naaic mingh singx faaux nzanc, njaaux janx mbuo i hmuangx i maengx gouv cai i fingx. Mbuo gorngv, zinh corc i daaih se liangh faam zeiv mingh daaih ninh dorng ziepc betv sai siec daaih horpc sai oc. Ih jaax se mbuo orn jaax sai mbuo mienh bienx seix, mbuo zoux faaux cai i fingx benx auv benx nqox aqv, mv zeiz siec daaih horpc sai oc. Sieqv naaiv maengx bieqc zoux diex mv maengx nyei nduov, diex maac biauv, mbuo zoux bieqc daaih ganh ninh mbuo, mbuo zoux gorn oc, nduov nyei fiou ninh mbuo ting oc, zoux ninh mbuo gong-bou leih dauh. Dorh naaiv maengx oix zuqc maaih nyiemc maiv maengx longc daaih maaih duqv nyei domh mienh muoz doic oc, domh nauv, nziex doic, gorx-youz doic oc, mbuo gorngv se domh nzoih tongv nimc, i maengx domh nzoih tongv nimc jiex i maengx nyei domh mienh. Liuz hitv dorh naaiv maengx, hnangv se corc daaih yiem mbuo nyei mienh, yiem mbuo nyei mienh, yiem mbuo nyei mienh, mbuo nyei mienh, mbuo gong-bou leih dauh mv mienh, mbuo daaih mingh zoux dauh, gaux mbuo nyei gong-bou leih dauh, mbuo nyei gong-bou daaih dorh mbuo nyei mienh sieqv mienh mbuo jangx corc bieqc daaih, mbuo mingh zoux gorn douz loh, auv maengx bung, dorn maengx bung, ziouc nyiemc taux mbuo nyei zinh seix ong baac maaih diuh oc, ih zanc mv zeiz hnangv muoz zinh hnoi mbuo gorngv meih se yie, mv zeiz benx zuqc mbuo daaih ong baac maaih diuh. Mbuo ndau gorngv waac fai daaih maaih. Mbuo huav duqv gorngv waac. Maiv haih laaic loh, se waac bangc ginv mbuo naaiv mangc gaax ndongc mbuo mienh maaih haaix nyungc i jienx duqv cong waac, cai i fingx, bangc ginv jienx liangx daaih orn. Mbuo mienh nyei gouv aac, jaa deix ndau bun meih gorngv, deix gorngv nyei guangc fun ndau. Ih zungv bienx. Ih zungv bienx. Yietc kaeqv ninh jaang se ba'langh daaih duqv aqv. Dangh yietc duqv duqv nyei hnangv. Gorngv maaih mbuo lorqc. Gaax zorc hnangv lorqc, gaax zanc jienv yaac maiv lorz naaiv ninh gauh ndienc mbuo, gaax taux ndienv lorz yaac. Weic fu nzuonx guei jiu-baang ziouv, weic fu nzuonx guei jiu-baang ziouv,